Nkawd pais pem mas, nkawd twb pais pem ne pais. Kuv nyiam. Txaus ntshai rau. Ntuj, saib cov huab saum no seb os. As tab lais. As tab lais rau. Neb coj kuv xav tias yog cas ntag. Peb pom pab tod los xav tias qab. Hais ne. Tsis ob niag tej hais tias. Saib kub hnyiab os. Lawv lub hoob nkas kub hnyiab no nyob qhov twg na los? Kuv tsis los kuv tsis hnov li. Qab Paj Xas los? Qab Npawg Kauj. Ab, los twb pais tsis ua cas. Pem no ha, tais txhob tais caus. Txaus ntshai na. Cas yuav dag luaj los. Pem no, pem ntej no. Ua, kub hnyiab loj tiag li. Cia los rau nkaus kuv tsuag tsuag tshav kub dhau. Cia, los peb nyob qhov no xwb. Cia tsuag tsuag rau nkaus kuv tshav kub dhau. Ua, lawv lub hoob nkas no ntau npaum cas los, loj npaum cas los. Txaus ntshai rau lawv, leej twg tsis tau pom ces nyuj xaim pom nyob ntawm es qab Npawg Kauj. Puas yog na? Nyob kiag ntawm Npawg Kauj. Kev pais Xeev Khuam. Lawv tab tom tuaj tua dej. Saib, txaus ntshai heev. Kub hnyiab loj tiag li os. Kuv hais cov pa nkawd, lub ntuj ntshe yuav tso ib hmos. Ua, kub hnyiab loj loj heev. Cov pa ntawd txaus ntshai heev. Ua, cov pa zoo nkauj thiab tiag. Yus xaim no, yus tham pais an Xeev Khuam an yus an Npawg Kauj dab. Tij hob lais. Tham pais Xeev Khuam dab. Maj hoo nkas dab. Tsheb coob heev tam sim no. Ib lub tsheb yug dej su mas cas tsis pom li. Tsis loj heev li tam sim no. Loj tiag li. Los txaus ntshai dhau nyob hoo nkas no. Huab ntau tiag li na tam sim no. Mus ua huab tas chim los nag ntau. Nyob qhov twg na? Nyob kev pais Xeev Khuam Npawg Kauj. Npaum li Kham Xais los? Npaum li Kham los? Npaum li Kham Xais os. Peb los pem los kuv tsaug zog dhau kuv tsis hnov li. Txaus ntshai heev. Txaus ntshai tiag li os. Nej yeej pom qhov twg los na lawm? Ua, cov pa no txaus ntshai heev. Leej twg tsis tau pom ces tuaj na. Txaus ntshai dhau txhob tuaj. Tias twb tsis pom tuaj thiab na los. Ua, nej saib cig loj heev li tam sim no. Cig loj tiag li na, kub loj heev li tam sim no. Hoo nkas dab tsi na, hoo nkas ya pha la los tshiab. Lawv hais ntawd tsis paub. Nyob twg? Nyob Npaus Lis Kham Xais os, nyob Mws Kauj os. Ua txaus ntshai dhau. Nyob no xwb. Hoo nkas dab tsi? Hoo nkas nyas pha las na, ua zoo mas. Koj tias yog yog cas ho kub li. Pais me, pais ni me, pais tom Meej nkawd. Txhob rawm na. Ub, txaus ntshai dhau. Xyov, kub loj dhau tam sim no. Txaus ntshai heev. Nplaim tas mas loj tiag li tam sim no. Lawv tsheb ntawd thaiv peb os. Pais, pais no. Ua txaus ntshai heev. Neeg coob heev li tam sim no, nyuam qhuav tawm nyuam qhuav kub kiag no yog los no. Nyob twg? Nyob kev pais Xeev Khuam, Npaus Lis Kham Xais, Mws Kauj. Ua ham kuv mas, tsheb tuaj dej tuaj. Ui, saib dua los dua. Kub hnyiab loj tiag li lawm. Txaus ntshai dhau. Tsheb tuaj dej tuaj. Tab sis ob nyuag lub, cov tuaj puas laib li. Nyob qhov twg os? Hlub muag nyob kev pais Xeev Khuam, Npaus Lis Kham Xais os. Ua kub hnyiab loj loj. Kub tsev los yog kub dab tsi na? Kub hoo nkas ne, ya pha las na. Saib, txaus ntshai heev. Tsheb tuaj dej tuaj, tuaj peb plaub lub tab sis. Mas tau los tes mas mas las lawm mas has ko tw mas los npau hu ua yus hiam dais. Kub hnyiab lawm na. Txaus ntshai dhau. Txoj ni sov sov thiab. Txaus ntshai dhau. Kub nyob qhov twg na? Nyob ze ntawm Mws Kauj Npaus Lis Kham Xais no. Kub dab tsi na? Kub hoo nkas na. Hoo nkas ne ya pha las. Npab Hoo Noib. หม้อได้นี่นะ มันตัวเองยังบ่ไปช่วยเขา มันแต่ยืนอยู่หั้นนี่ Mab Thoob Noib os. Mab Thoob Noib nyob ntawm Pas Xas. Txog Pas Xas ntag, koj twb tsis tau txog ne. Tsis tau, nws dhau Mees Kaub los. Nab qhov ib yog qhov xiav los qhov twg? Qhov xiav koj. Txaus ntshai heev. Ua deb, lub tswb kub hnyiab mas yub xais ntawm Npaum li Kham Xais no hais kiag no xwb. Npaum li Kham Xais na, txaus ntshai heev. Cas lub tooj tsis pom li, nyob qhov twg, nyob kev pais Xeev Khuam, Mees Kaub, Npaum li Kham Xais. Aib xyov tom no kav zoo nraug ntxiag na ne. Kub tib neeg na, puas kub tib neeg na, tsis paub li os. Maj yaam maj an hoo nkas dawb ni na, nyob qhov twg, nyob kev pais Xeev Khuam, Npaum li Kham Xais, Mees Kaub. Kub loj heev li tam sim no. Nej saib txaus ntshai heev li. Puas hu yus laib xov tas. Thiaj di di. Nyob qhov twg os, nyob Npaum li Kham Xais os. Txaus ntshai heev, cig loj heev li na tam sim no. Ua cas cov hluas nkauj es lawv kub hnyiab. Ua cas tib neeg tseem pais tod thiab na los? Yus npab nyam, yus Npaum li Kham Xais dawb. Txaus ntshai dhau. Lawv twb tuag tab sis cas tsis tuag li. Ob lub twb tawm lawm ne. Cas nej tsis mus pab na? Ua yog nim pab tau, pab tau ces mus pab li ho pab tsis tau li. Au laib xov lawm mas npeej nam na, ni na, ho mas npeej nam ka. Cas ho kub hnyiab na tsis paub li os, mus pab mas pab tsis tau li, ua cas ho kub tsis paub li na. Yus xais yus nyob kev pais Xeev Khuam Npaum li Kham Xais os. Txaus ntshai heev, tsis muaj tsheb tuaj dej tuaj li, kub loj zuj loj zuj loj zuj li. Kub dab tsi na, kub hoo nkas no. Tais. Maj yaam maj yaam maj yus xais maj yus tham pais Mees Kaub, pais Xeev Khuam. Npab yaam na, npab Thoob Noib, tham pais Xeev Khuam vas. Tso yis ywg pab mas nim pab tau li os. Tsev dab tsi os, no hoo nkas no nyob qhov twg, nyob npab Thoob Noib, kev pais Xeev Khuam Npaum li Kham Xais no. Dab tsi kub hnyiab na, tej zaum yas pha las, lawv tias hoo nkas yas pha las. Lawv tua twb yuav tuag. Tso nej kuv saib thiab mas xav xav pom nej thiab hos tsis kav. Lawv tuaj yuav tuag lauj. Tab sis yog tom no kuv loj zus loj zus loj zus li thiab na. Hoo nkas dab tsi, hoo nkas yas pha las. Tom no kub hnyiab loj dhau, qhov tom no. Cas lom zem luaj li, lom zem tau cas txaus ntshai lom zem. Txaus ntshai heev li os, yog mas koj tsis ntshai los ntshai ho. Ntshai mas xav saib nej xwb os yog. Mas nab no na na. Cov koj kuv saib xyov tsis kav. Koj peb tham lawm. Ua txaus ntshai heev li os, nyob qhov twg txaus ntshai mas nyob qhov twg os. Nyob Npab Thoo no kev pais Xeev Khuam, ntawm Mas Kauj ni, Npam Li Kham Xais os. Ua cas nyob qhov twg? Tas luaj tuaj li na. Khiav deb deb na thiaj ua zoo, khiav deb deb lawv thiaj zoo ua hauj lwm na. Ua li os, cas nyob qhov twg tu siab heev yog mas. Nyob qhov twg kab siab nyob Npab Thoo no es ntawm ze ntawm Mas Kauj no na Xais. Nyob qhov twg os, nej ua dab tsi ntawm koj na cas ho tsis pom kub hnyiab li? Ua kub hnyiab loj loj tom no tsis pom tau cas vas. Nyob qhov twg os, nyob ntawm Mas Kauj no. Ua cas tom no kub loj luaj li thiab. Nyob qhov twg os, nyob Mas Kauj, Npam Li Kham Xais. Kuv dab tsi na, xav pom tus thaij na, me ab na. Ua yog hnub no kuv tas laus tsis kav. Dab tsi kub hnyiab na, hoo nkas no. Hoo nkas yas pha la. Cas tsis muaj tsheb mus tua dej rau li. Twb tuaj ob lub peb lub plaub lub tab sis xyov cas tsis pom lawv tua dej li as. Cas niag tod tseem sawv ntsees ntsees tod tsis ntshai cas ne. Tab qhov npaum dai tab cai, vauv nab qhov xiam cai rau tab nab qhov dai ni. Xav pom koj seb ntsia koj zoo nkauj li cas na has. Ua yuav kuv tas tas laus tsis pom nyob lub xeev twg, nyob xeev Npam Li Kham Xais os. Kub hnyiab ces kub hnyiab yog mas tsis pom ib pliag pom, tsis tau pom ib pliag pom dab os yog mas teb chaws dab tsi teb chaws Laus os. Ua li cas kub hnyiab os. Thaij kom ntev ntev peb saib na. Ua kuv xov tooj twb fais twb yuav tas tam sim no. Nej cas tseem lom zem kawg li thiab na, ha ha yog mas los me me thiab. Yuav tuag na, saib sab ntuj tim no ces tsaus ntuj nti xwb. Hluas nkauj mus pab mas pab tsis tau ne, Nplog los Suav na, hluas nkauj Suav, hoo nkas Suav. Nej tseem nyob ze ntawm koj los peb pais xeev los es los pom xwb os. Nyob kiag ntawm kev. Dab tsi kub hnyiab? ມີຄົນ Dab tsi kub? Hoo nkas kub, hoo nkas kub hnyiab. Hoo nkas kub. Txaus ntshai heev, txaus ntshai. Pais lawm, pais na. Twb yuav tuag os, peb pais tsev os. Nyob qhov nyob ntawm tus kev no na, tas luaj tuaj coob kawg li thiab tam sim no. Cas tsis pom yus cov hluas nraug tas luaj tuaj li ne. Txaus ntshai heev, pais tsev na. Tshav kub tiag tiag li tam sim no. Kub kuv tej tes no ces dub tag li. Tshav kub heev li. Nyob qhov twg na es koj ho mus rau qhov twg na? Koj lub nyob pais ua si los xwb os. Hon hon. Peb los saib tiag os. Los txog kiag tam sim no. Txaus ntshai heev, saib, sab ntuj no ces dub nciab li. Saib, txaus ntshai heev li os. Thiab เห็นควายแล้ว เห็นแล้ว ตายแล้ว Maiv tas, tas luaj tuaj coob tam sim no. Tas luaj nyob puag tom Vias na. Kuv nyiam loj heev. Hnub no kuv mas tas los tiag pav. Li ntawd na, mus tsev na, ua cas kub hnyiab na tsis paub li os. Li ntawd na, mus sib ntsib dua, sib ntsib dua, laib xov nej saib me no xwb na. เสียใจนำ อันผู้อันเจ้าของโรงงาน ntawd dhau. Sab ntuj no ces tsaus ntuj nti xwb. Nyob suav twg na? Aib yim lauj es tsis yog hluas neeg lawm ne, yog lawv cov txiv lawv xwb sav ha. Los ua siab ua yob. Paub mas peb yog phooj ywg xwb. Pais sib ntsib dua.